Trí, dó, híon, náid, bew, díghíb, táid bew, gus seo bhríon ag léamh na Nuacht as Meiriceá don tríú lá mí eanair 2016. Baineann mór fictúr beidir nach é mór scéal é an leis an ginearál James Mattis ginearál é san Iarraich go lua sna náideachai. Cé go bhfuil lucht a cháinte ag tuairt Mad Dog Mattis agus cé go bhfuil an anam an teabhaic ó híh cogaíochtaide. Tugtar le tuiscint freisin gur fearr súma é a dhéanann chás é míompar saidúirí agus i le héad. So mar hampla tuairiscítear an seo gur cheanóil sé fisrúchan tar éis gur dhúnmharaíú príosúnach in anad cineála san Iarraich sa bhliain 2003. Agus rinne sé cás agus chuir sé argóint chun tosaí gur cheart deire a chur le céasú príosúnach. Níl sagam mar dearnóin faoi ach rinne an cás. Tá sé na Raic i Washington mar tá na poblachtánaí tar éis cruinnithe rúnda tar éis vóta thógáil a bhaintheas potóga na potógaí as Oifig a dhéanann léirbhre nó iompar eitiiciúil feisirí na Chomhdhála. Buiscise é seo an Oifig agus gan eagraíocht muirseachta neamhspleach mar seo tugtar le fios go bheith cead a gcéin ag poblachtánaí i Washington rudidir be dhéanana gan muirseacht eitiiciúil, eitice ortha. Tá domhan mór ag cáine seo agus is léirú é chomh eitiiciúil agus tá poblachtánaí na Chomhdhála faoi láthair. Tugann scéal an seo le tuiscint go déach go bhféadfadh Leasú, Dhlíthe, Sláinte, Chomhdháil níos faide ná na híreachtaí eisghaireama atá Donald Trump agus na poblachtánaí ag déanamh os glíonn an scéal lán le action le blúirí agus blánaí cnámha agus longeán i dtéanna stúnaí trasna siomra na hoibríochta. Agus an dochtúr Michael Meiriceá ag drilleáil isteach nglúin áthir in ospidéal an seo in Fishers, Indiana ag cabhair. Tá bhísteide uair a chloig bhí alt nua glúin is dócha ag an meán déanta as titanium agus cobalt chrome agus chuirbh bhhaile í an lá dar gíon. Tugtar le fios go bhfuil rialtas Obama
ag den na muirseachta a lehéid go leor. Tá sé an raic in Rutland, Vermont freisin. Tá an bhaile seo ag banú. Sé sin tá pobl an bhaile ag gísliú agus tá an bhaile bís mar sin chun níos mó daoine a bhealú isteach. Tá fán málathe agus mílte nach orthab chur leis an daonra. Go dtíobhann tá siad scafa chun daoine breise a chur isteach I dtithe an bhaile. Agus tá siad ag testáil go géireach má sé tá an bhaile idir dhá chomhairle, mar níl aine ag teacht is cosúil ach dídeanathe ón tíre. Agus ar nó baile faoin tua sé seo agus tá an baile deilte dá réir ar cheartdóibh daoine ar bhéidir a bheith ina scríbhleothirí ligint isteach norog a focail ar leithin seo leis céal. Féidirthe anchasach. Níl siad ag géirí scéimhleothirí anchasacha a ligint isteach. Ar nó níl bonus ar bith leis an imní seo ach mar tá feici agan tá Meiriceá scoilte in gá leith faoi láthair. Lucht an libreálachas agus lucht an choimeádachas. Agus níl ceachtar acu. Ach go háirithe dar lumsa lucht an choimeádachas ag Maireachtáil sa réaltacht. Railín. Well, Cíneáil atá ar Cooperstown, New York. Is an atá an Baseball Hall of Fame. Agus tá sean go listálfar daoine mar Barry Bonds agus Roger Clemens ar liste na sár imreoirí go fóill. Cim fá go bhfuil intas ar aine faoi seo mar be imreoirí iad seo a dadhaigh grúsáid siad steroidí. Dar lumsa ní cheartó bheith san hálaáile más ceadúchtam sin rá. Bear a gaeilge chur ar bhéarla mar sin. Bhí siad rinneú faithí dúirchlife iad as drugaí speisialta úsáid. Agus ró siad do réir sin áiteanna imreoirí eile. Jaall Donald Trump gomach díbertí an do dídeanathe go háirithe dídeanathe gan cead agus tuchan cead an picture seo agóid éigin is dócha níocha sé bheith méireach níl sagam ceirtá sa picture dúimena I daoine beidir nach chuid siad a gcíre aon na mlíne seo thuispáint mar is imircí mí leathacha iad. Go bheith dúirt mé dídeanathe inimircí bhí gceiste agam. Agus ba agóid paibli hála carach an bhaile sin New Haven, Dublin, Connecticut. Inai na níbertha seo. Tá an chóré heas ar tí Park Gunche a bhrise amach as post. Mar gheall ar éiliú idir I agus
pure the more gno na tíirisin in the mask J.Y. Lee book mór Samsung sílim. Tá scéalta breise teachtamach faoi Richard Nixon is cosúil gur ír sé chóir leor bhealacha aimsiú diaoch na cainte na síochána idir Meiriceá agus Vietnam scrisse sabotéireach do dhéanarab. Bhí sé glorg an rinse in sacrathe a úsáid chun na cainteannaí bhrise. Tá pólíní Israel ag ceistú Benjamin Netanyahu cuma leis sin. Faoi sin dearrainn ach tá Fisritheoirí in áras go bhfuair sé bruntanas míleathacha agus leasannaí eile ó aimimnaí gnó. Ní chaiteach sin ionta sa beharm lebite amachas amach sé Benjamin Netanyahu agus camiléir darliamsa. Bhí an cheartm sin rá ach síle mé. Tá an rank ag Dhlíthe nua a thugans cead dí cheangal dit. Is máilm an smuoine sin. Dhlíthe iad seo tá ag gcéire cóbhá aimsiú idir nua agus tratasisiún a chuis do chumas díoscar ó riamhfostaibre cosanta thuirt don timpeallacht agus colscara áil. Well, Dhlíthe nua sa rank cibé doib siúd atá ag gcéire dícheangal nó díoscar. Well, gach blian scríban Ross Sorkin colún in Harngríonn sé na rudaí a thorlós an bhliain seo againn. Rudaí scaití atá do hawlathe. Mar hampla, túrann sé cumasc idir Lyft agus Uber. Túrann sé trócara de Edward Snowden, túrann féin sin, mar a hádaíonn. Tá mé gcéire focail dí Sarah Eiler sin, gan má leiscilnis. Trócara. Túrann sé trócara the Edward Snowden. Tá rianta na túrtha seo do hawlathe ach duineann sé iad mar sin féin. Ní animníonn an scéal seo ar leathanach tosaí ach tágraíonn sé do chomhlacht nuachanscnta tech tá ag mealú na dúsain oibrithe ó Apple slí díriú chaideán ach deire a chur le rúndocht an chomhlachta. Tá scélín deas an seo faoi sport fíochmhara imrítear in sna yeshivas in Nuacht. Hacaí orlais. Tá sin
haca díirech mar imréitir leach aire ach gan leach air. Agus sport rathúil agus bisúil sé na yeshivas feictar imirt an gharmh an agus módíní mire, módíní fiachhora is cosúil agus as sin hagan omaíocht agus coimhlint géir. Dus niet fokkelen is bejaard bij hem. Wel wie is hij hem? Zien om jecht, keer geevlint. Plak middelschen. Zien om jecht, keer geevlint. Zien om jecht ieder na hard schelen in gildoch. Down on feen is hij. Der imreoir. Tá Duncan Robinson tar éis aistriú ó Williams College go dtí Ollscoil Michigan. Mar is sé duine heimse thuirí trí fointe is fearr. Caiteoirí trí fointe? Brian an dárad sílim. Duine heimse thuirí trí fointe is fearr sa tír agus tá siúd ag testáil go géir sa chiisfeil. Chiisfeil, rinne mé dearmad an sport dó. Tá féilte taimhithe siúl ag teacht sús an bhí seo i Nuacht agus tagraíonn alt de heter misnúil dásachtach króga cheartut tríle bhaintes. Ach de cheandin taimhithe caitú púcínach ort féin. Rud nach ní nimise. Sé Tá na hangaí íscarochta fullmh san Atlantach faoi láthais. Tá éisc chósta an Atlantaí ag boga óthua ag lorg isce níos fuaide agus teocht nuairigí gáardú ach má sé níl teoranach i gáil éisc ag iúnú dá réir ag dulin iúint. Sé sin tá neomharcha éisc an ngóil i bhargaí Cheanada mar hamplan agus níl go leor á heimsiú chósta na Stát Aontaithe margheall thaobh domhanda is dócha. Tá nóiltha fuisce cé as a dóiltha é. Diúrnán is dócha. Fiúgil beidir. Sáilín sin focail nach ganneo mé amach leigin agus maithána. Agus glincín sin ceannach ganneo mé amach leigin. Géir deile tágain. Cogad gan deire ina bhfuil an dáthíomh chuacht cogad tnáite. Má tá tú dícasach, tá tú scafach an rud. Nú, má tá tú scafach an rud, tá tú dícasach. Má chathe tú rud a chruthú, ba cheart fianna se antaoife a bheith agat. Fianna se inchreidte antaoife dóthaonta agus dóchleite a bheith agat. Tá muid sásta dócha le bailíocht an bhóta i Wisconsin, Michigan agus Pennsylvania. Dócha go bhfuil. Má bhíonn tú lár garigid gan obair tá tú ag dearcínteocht.
Ma dat we gúsáid rudaí chan abraméis go féin a chorchan cín, dat we baint gasnes as tú. Agus an ran rúsí déanna trasníochta in táchan na státeanta, ní fis go fóil. So sinad na scéalta móra ó Meiriceá, tá súlagam go maimuid chaint na chéile rís sar wad, ach idir an dálín guim ra dé oribh gudéir. Sláinte.